apa yang ngepot-pot? Pakai ra? Hello friends, ini kita mau share ini video pakai koreng ini. Dress packing kagak, yang kita urut kalau merau ponggal ke, so mandi dress packing dah boleh terke. Di dress itu bagus, bag, coat, sati, mau patel. Ena tanu dressnya nari ponol, koran terpilih ke nari dress itu, so mandi. Anggur kan dressnya kudu kudu ya kerja, nala, na mandi itu dress marbe itu mau ponggal kerja, kudu dress war ponol ini ya, ada nala, tanu berenglah. Tanu ma? என்ன பண்றீங்க தனு இப்போ பஸ்க்கு வந்தாச்சு அவர் சார் வந்து வேடிக்கு பார்த்து உட்காந்துங்கறாரு அர்த்தகத்துல தான்ங்கறாரு சரி காஞ்சிர பஸ்க்கு போனும் அவர் 5 o'clock கிளம்பணும் பார்த்தோம் எப்படியும் 6:15 ஆயிடுச்சு Final lah mande, cahaya reach awal tu ke 8:45 ayat je, jadi cahaya bus stand lantun na vid point terkawali ide, na vid po 9 o'clock ayat sehingga final lah point tu sahpte, apro beli ye mande, sehingga dah ura garden tour main kamchiran, mehala niti melikodi, apro manjal ceri, saman dipo mardani kudu terkawangga doy doy, doangga mardani ceri. Apalagi sinnya satu kali ini mang kamala panen lah, anda itu ragam aja, permanik plante. Di saman di Desember madat telaga mang puko, Desember tu February, di 3 mas telah samaya puko. Ini perendai ide. Abdi penala pona pineapple lirking leya, si mantuk kurtangga, ceri inte, anda sahut inte, cuma nate aja, anda apne mandir aja. Ana vekir vechinda kandi pa neti ki para mandir kom. Dia la kira dengga mehala la, adz varla agati kira vechar naga. Ceri kira tanu mandir pas ceri kira pay pakaran, tadz neti meli ceri, ori pun ceri dana rke. Jadi meli vechu batenggal ka setta ola jadi meli kau enggal kau adz varavel le sutama. Abis setu pochi. Per kira mandah. Tahun anda beli belah di sana, ceri ngomong anda itu Desember ceri nanti rendang ya, White Desember so naga, ada nanti citer kanga, next year kandi pak pu pu kau nani kira, potam teh. Ini boleh dia, boleh dia. Ini dia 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 boleh dia.